A la mañana siguiente, abrimos los ojos y el mundo todavía nos pertenecía. Nos sonreímos con esa paz que solo se guardan los destinos cuando aciertan. Mientras yo disfrutaba el peso de tu descanso sobre mi pecho, en ese nudo de manos que se reconocen y caricias que nos inventan un mundo donde solo existes tú. Me dijiste que te sentías mal, que te costaba respirar. Y en tu pregunta de ¿te enojarías si te vas?, ya latía ese miedo tuyo, a ser una carga para quien apenas te descubría. Bajé por agua por ti, te cuidé un instante más. Tú pensabas que yo estaba enojado, pero no era así. Me dijiste que tu familia llegaría por ti. Te insistí preguntándote si podía quedarme a cuidarte, al menos mientras llegaba tu familia. Me dijiste que estaba bien, que podías aguantar el malestar a solas. Y tuve que dejar de insistir. Y me fui, vistiéndome con tu aroma, sin saber que el miedo y el silencio llegarían pronto. En el camino, el teléfono vibró, con un grito de auxilio equivocado. Aquel mensaje destinado a tu familia terminó en mis manos. Y supe que tu malestar no pedía permiso para robarnos la calma. Te marqué con el corazón en la garganta, avisándote y después sintiéndome impotente de no poder hacer más que lo que me pediste. Me dijiste que ya estaban en camino. Y el sábado se volvió un desierto donde mi único refugio fue esperar una señal tuya. Apareciste hasta el domingo, con un hola que me hizo sonreír. Sentí el cansancio en tu pecho y platicamos por un momento, en el que sentí que volvíamos a encontrarnos. Ahí te ofrecí mis manos y todas mis ganas de ayudarte en lo que necesitaras. Eres una mujer increíble, de una luz que me deslumbra. Pero tu respuesta fue un muro de sombras y de no estoy lista. Parecía más un pretexto dictado por el miedo que una razón de tu corazón. Me hablaste de miedos que yo no conocía, diciendo que no estábamos en sintonía y que buscábamos cosas distintas, como si todo lo que habíamos hablado hubiera sido una ilusión, como si el viernes hubiera sido un espejismo. Nada de lo que me decías tenía sentido, no después de todo lo que habíamos confesado y vivido. Sentí que me botabas para salvarte. Sé que te enojó escucharlo, pero así se sentía a tu distancia, como un esfuerzo por evitar que yo caminara contigo entre tus sombras. Te dije que rezaría por ti, que no buscaría a nadie más, porque para mí, después de ti, ya no existe nadie a quien encontrar. Pero por dentro el miedo me devoraba con su sombra conocida, en esa esperanza amarga que se mezcla con el terror de siempre. El peso de las cicatrices pasadas que te enseñan a no confiar en la luz. Me quedé solo, resignado a un silencio que no alcanzo a comprender, con el alma suspendida en una confusión que me quema.
temo que tus sombras sean la excusa para no dejarme quererte. Y que este amor, que nació tan real, se detenga en el umbral antes de que me permitas simplemente quedarme a tu lado. No me asustaba tu condición, me asustaba perderte. Por eso hoy mi fe se queda de guardia, esperando que el amor logre hacerte entender que tu condición no es una carga, sino una parte de la mujer de la cual estoy enamorándome, y que mi mano sigue extendida, esperando la tuya, para enseñarte que nada de lo que enfrentas me aleja de ti. Siempre tuyo.